Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ Klei Aê Diê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hruê anei drei srăng hrăm mbĭt ksiêm mĭn klei hriăm mâo kŏ Boh jhat mơ̆ng klei mplư, mă hlăm trăn Klei Aê Diê Blŭ Klei Bi Hriêng kdrêč 20 êlan 17. Kpŭng mâo hŏng klei soh jing mmih kơ mnuih, ƀiădah êdei ƀăng êgei ñu bŏ hŏng čuah êga. Klei êmuh ksiêm mĭn kơ klei hriăm hruê anei: Ya klei čiăng lač mơ̆ng klei blŭ kpŭng mâo hŏng klei soh? Si boh jhat mơ̆ng klei ngă soh? Ya bruă ngă amâodah klei mĭn diih akâo kơ Aê Diê bi mlih čiăng kơ klei hdĭp jing doh jăk? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, Klei Bi Hriêng kdrêč 20 êlan 17 bi êdah klei mdê dua pruê̆ blŭ čiăng bi êdah klei mâo leh anăn luč mơ̆ng klei hdĭp duah mplư. Klei bi hriăm anei brei ƀuh hlăm klei hdĭp, phung mâo klei tŭ dưn kyua mplư, luar, khăng ktư̆ juă pô mkăn srăng amâo dưi krơ̆ng sui ôh. Kpŭng bi hmô kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă Klei Bi Hriêng kdrêč 20 êlan 13. Hĭn mơh, kpŭng hlăm êlan anei ăt bi hmô kơ ngăn drăp amâodah klei tŭ dưn dưi mâo. Pruê̆ blŭ kpŭng mâo hŏng klei soh jing duah prăk hŏng klei amâo djŏ amâodah prăk mah mâo mơ̆ng bruă ngă soh. Khădah snăn, dŭm boh mnga mâo mơ̆ng bruă ngă soh, wăt tơdah tal êlâo amâodah hlăm sa wơng bhiâo tal êlâo ngă kơ anak mnuih ƀuh mmih hơ̆k mơak, ƀiădah amâo sui ôh êdei anăn, klei mmih anăn jing khăng msĕ si boh tâo amâo dưi lun ôh. Arăng amâo srăng ƀuh ôh hlăm kpŭng klei mmih tŭ jăk ƀiădah hrô kơ anăn jing čuah êga, ba klei êka, klei ruă, dlăng hlăm Y-Yôp kdrêč 20 êlan 14. Mtao thâo mĭn Salômôn čiăng bi hriăm anak tơdah anak ngă soh hŏng pô mkăn, hŏng Khua Yang, snăn amâo dưi ñĕ ôh kơ boh jhat ruă snăk leh anăn anak srăng amâo dưi wơr ôh tơl jih klei hdĭp. Phung ƀai amâo dưi hơĭt ai tiê dưi dưn nanao boh tŭ mơ̆ng bruă ƀai ba wĭt, dlăng hlăm Y-Yôp kdrêč 20 êlan 12 truh êlan 29. Ală ƀuôn ƀrư̆ đĭ kyar, anak mnuih ƀrư̆ mĭn lu hĭn mnêč čiăng bi mplư hdơ̆ng pô. Ăt mâo leh lu phung mdrŏng hing ang kyua bruă hiu mplư luar, ƀiădah êdei anăn luč jih ngăn drăp, lĕ hlăm klei krư̆ đăl, luč jih jang mnơ̆ng. Wăt tơdah grăp čô thâo sơăi ngăn drăp êbeh yua amâo jih, truh djiê ăt kăn dưi ba mbĭt rei. Leh anăn ăt thâo mơh boh jhat huĭ snăk mơ̆ng klei mplư luar, ƀiădah lu mnuih ăt lĕ hlăm klei soh kyua prăk mah, klei knhông leh anăn klei soh. Mta kñăm kơ phung đăo jing klei hdĭp lă lar, anăn ară anei brei hdĭp sa klei hdĭp bi guh kơang anăn Aê Diê, brei ñĕ kơ klei khăp kơ prăk, klei mplư luar, klei soh. Khua ƀĭng kna Y-Pôl mtô: Ti knhal tuč hră anei kâo mtă kơ diih, Ơ phung ayŏng adei, sa klei jing sĭt nik, ya klei jing năng mpŭ, ya klei jing kpă, ya klei jing êngeh, ya klei jing năng khăp, ya klei mâo hing ang jăk, tơdah mâo klei jăk hĭn, leh anăn tơdah mâo klei năng bi mni, brei diih dôk mĭn kơ klei anăn. Ya klei diih hriăm leh, mă tŭ leh, hmư̆ leh, leh anăn ƀuh leh hlăm kâo, brei diih ngă msĕ mơh, leh anăn Aê Diê klei êđăp ênang srăng dôk mbĭt hŏng diih. Philip kdrêč 4 êlan 8 truh êlan 9. Akâo kơ Khua Yang đru grăp čô drei hdĭp hlue si Klei Aê Diê Blŭ čiăng dưi hưn klei jăk mơak hlăm Khua Yang nanao. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, knuih hdĭp hdră duah prăk drei kpă ênô, doh jăk mơ̆? Drei hrăm mbĭt wah lač. Ơ Khua Yang, akâo kơ Ih pap brei kơ kâo, kyua lu blư̆ kâo khăp kơ mnơ̆ng hlăm lăn ala anei kƀah klei kpă ênô hŏng mnuih, hŏng Ih. Akâo kơ Ih đru kâo hdĭp kpă ênô hlue si Klei Aê Diê Blŭ mtô, čiăng hdĭp bi guh kơang anăn Ih. Amen. Ala ƀuôn ƀrư̆ hruê đĭ kyar mdrŏng sah brei thâo djă pioh klei hdĭp kpă ênô, hdĭp đăm duah luar hiu mplư arăng ôh, dlăng kơ Khua Yang djăp êlan êđăp ênang. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei. Čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.